Una no dey fear God. Na question I dey answer. If these people no dey fear God, as una no dey fear woman be, una no still dey fear God. My country people, I greet and I salute all of una according to una time and location. You are welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me to share, like our video, guys. Yes, love is sharing. My country people, my people, my people. Wahala, they say e dey too much. Something dey reign everywhere, say Tonto Dike na he be the owner of Gistlover. The Very Dark Man find out on Daddy Freeze show where she dey make that statement. That matter, e contribute to join this one o, because dem no dey know person finish. If you think say you know people, you no know them finish. In your widest world, can you believe say Tonto Dike and Iyabo Ojo na get Gistlover? The answer is no. So you no dey know person finish. So me, this your in-laws, you don't know them. You don't know what they are capable of doing. You fit dey think say you know them, my dear. They are wicked. They just dey wait for the right time so that they can strike, so that they can do what they know how to do best. My people, I will tell you for free wetin these people dey arrange to do to our beautiful Queen May Yul Edochie. Ndị a ka na-akpọ ndị ọjọọ, ndị ọjọọ. They are not your friend. If you think they're your friend, they lie. They are not your friend at all, at all. In case if you don't know, our beautiful Queen May travel, she no dey house. She dey go Dubai. She travel to Dubai. I know say a lot of people go say, "Ah, she's doing too much. Her own is too much." I mean, make una leave am o. She's not doing too much o. Just leave that woman alone. She has gone through a lot. It's not easy to lose your 16 years old son. E never reach 3 days, you lose your husband, carry join am again. So it's not too much. Just make una leave am, make she just do whatever she want, please. Anything that pleases her, let her do it. So she's on her way to Dubai. She traveled to Dubai and something happened, oh, very bad. She forget her two phone for inside car. When she reach airport, about to leave, she come realize say her phones is missing, two of them, that she left it inside the car. So they were asking, "Are you going to travel or you still going to leave?" She still decide to, you know, to travel, not to, you know, cancel the appointment. She go, which is okay. But something happen again. Something happen. And wetin be that thing wey happen now? Pete Edochie and the Kingsmen, they look for the right time to go to Ajah, Lagos. They look for the right time to go and carry the children of May. Especially when May no dey house. So they thought it's the best time to, like, go and collect the children. Imagine. Whether na juju dem wan use o, whether dem put something for their mouth o. According to the information wey I hear, dem say no be ordinary. Na something dem use to go take the children away wey May no dey house. So now, there's something I want to say. There's something I want to say. Why una dey go there, go collect the children when May Edochie is not at home? Dem rush reach there. According to the information wey we hear, dem go native doctor. Native doctor don tell dem wetin dem go do. Say immediately una reach there, if una just meet their security, tell them to open door, dem go open door. Tell them the house girl to call the children, dem go call. Say juju don dey their mouth already. So this weekend, dem go spend am with una for Enugu. Or dem go carry them go Abuja. Yul Edochie was so happy. And they came. My people, dem come wait, make May don comot. Dem dey for hotel, dey wait. Dem don reach since morning o. Dem dey target make May first of all leave. True, true. May comot. She leave. Dem even use their black magic juju. Make sure say she forget phone. So that she no fit dey call the children. Ah, juju dey work. If anybody tell say juju no dey work, it's a lie. Juju dey and e dey work. Yes. Otoromokpo, e dey work. No let anybody deceive you say e no dey work o, e dey work o. She kukuma forget her phone, but still here, she still move ahead, dey go where she dey go. She still travel. She no make that one stop her. She still go. As she go, guys, dem swing into action, dem land. Dem no know say as May dey comot, pastor dey, dem don put security for everywhere. Dem land. As dem just land for gate, according to the information wey I hear, the man say see dem, dem dey blow. And so dem command say open gate, security man open gate. Dem enter. And the man come say, "Wetin una want?" Say they are here to collect the children. Na him one say, "You go call them." Na him say, "No, I no fit cross gate because another security man dey for this gate. You cannot enter." Dem knock. That security man say, "What do you want?" He say, "Oga dey here with the family. Dem want the children to come." The man say he no go fit open gate without the legal team. Na him say, "Na me na security." Say, "I know. Your gate is different. My own is different. When I come to your gate, you can do your law. This my gate. Instruction wey follow am too much." He say, "Why you no dey see the kids men?" Say he dey see them. Say, "But they came prepared. They came with juju." Now the one come say, "Juju?" He said, "Yes, he don see them. This gate, he no go open now. These children no go come." Dem come dey quarrel, dey blow, dey do blah, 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 blah. And he goes, "Okay." Come call the house help. The house help come down. Come say, "Ah, what can I do for you people?" He say, "Call the children, make dem come spend weekend for us, with us, for Abuja or Enugu. The flight this evening is ready. We just come take them." Na him dey ask them say he no fit. They no give am that kind instruction. 1 pound, 5 minutes. Now he come say he no fit call them. They say they command. I know say they don put juju for mouth. They command you to call them. I say he no fit call them. Lie lie. Now she call the legal team. Now that's why I come say they dey see them for camera. They are coming with police. They are going to arrest all of them. Now they call down. As they call them, now they ask them say, "Wetin dem dey do here?" So they come say they come pack the children. Now they say, "Una inform their mama." They say they no have to. Now the security, the legal team say una have to call their mama. Wey their mama say make una take them, una go take them. Say, "Okay, at least make dem see them." The man say, they said no. The legal team said no, you cannot see them. They begin dey argue, dey fight as usual again. The pastor come come. As pastor come, the pastor say, "Una again. Una don still call here again. What do you guys want?" They say na the children. And they say they no go fit give una the children. The children is not available. They cannot give una the kids. My people, another fight and gbas gbos. At the end of the day, na police na end the matter. Wey dem come see suffer, suffer, pet them, comot for the premises. I say, which kind wahala be this? This their trouble and e no dey finish. They just target me. Immediately she leave town, they go come. E no work. Hey God, e no work for them. They be try, but e no work. Disgrace na their own. Disgrace enter their body. Abeg, make una help me share this video, comment and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless.